Alor, tree diagram. Tree diagram, kouma nou trouve, li pou arive kan nou ena enn experiment ki nou fer li de fwa. Korek? Nou fer li omwin de fwa. Li kapav mem trwa fwa. Parey kouma la, first toss, first toss and second toss. Alor, in this case, li deza fini donn mwa bann probability so bann valer. Alor la, se pa enn fair coin. Enn fair coin, normalman, ti bizin parey, parey. Probability ki ena pou head, parey ena pou tail. Me la, se pa enn fair coin, savedir li ena plis posibilite gagn head. Bon, sa pa enn problem. Korek, li deza fini dir nou dan nou kestion li. Me la, mo kone ki mo pe toss enn coin two times. One coin is being tossed two times. Enn sel coin. Mo fini toss li, mo gagn head and tail. Lerla mo retoss li enn de. E mo krwar kot momem ki ena problem. Ale, nou rekontigne avek sa tree diagram la. Alor, nou ti pe dir ki enn tree diagram, li ed nou pou kalkil bann probabilities inpe pli rapid. La, mo ena enn coin ki'nn toss de fwa. Samem ki'nn ekrir first toss touletan, hein. First, lalinn ki'nn mete la, la, enn lespas vid. Nou kapav pa met lalinn, nou met enn lespas vid. Apre, ler nou met nou deziem desin pou deziem toss, deziem fwa kan nou fer experiment la. Alor, kifer dan deziem toss la, nou trouv head, tail, head, tail? Se parski, fer kouma dir, ale, nou panse noumem la, hein, mo'nn toss mo coin. Kan mo'nn toss coin, mo kapav ena de posibilite. Swa mo gagn head, swa mo gagn tail. Me nou pa gagn toulede anmemtan. Nou gagn swa head, swa tail. Alor, fer kouma dir ou'nn gagn head, kan mo'nn toss li premie kout. Lerla, aster, mo'nn repran coin la, mo trouve mo gagn head, mo'nn fini not li dan kwin, mo repran coin, mo retoss ankor enn kout. Ki pou arive? Mo posibilite gagn head e gagn tail pou ankor lamem. Li pa parski mo'nn gagn head premie kout, savedir oblize gagn head mem. Non. Mo'nn toss mo coin, enn kout mo'nn gagn head, mo'nn ramas li, kan mo retoss, mo re ena posibilite gagn swa head, swa tail. Samem li dir mwa la, sa kan zot pe trouv sa akote ar head, vedir kan mo'nn fini gagn head premie kout, mo ankor ena de posibilite. Swa mo gagn head, swa mo gagn tail. Swa osi, fer kouma dir dan premie la, mo pa ti gagn head, mo ti gagn tail. Kan mo'nn fini toss, mo'nn gagn tail, ki arive? Be apre li, swa mo gagn head, swa mo gagn tail. Posibilite la, li ankor lamem. Sa premie zafer. Deziem kiksoz ki tre inportan, mo ekrir li akote, se nou bizin kone ki the sum of the branches from each node is one. Alor, mo koz ankor rapel ki mo ti dir ki probability, so maximum value is one. Probability touletan trouv ant 0 a 1. Li pa depas 1. Alor, nou dir la, the sum of the branches from each node. Alor, ki ete sa enn node? Enn node, se kot enn brans koumanse. Parey kouma lor enn pie, zot kapav trouve, bann pie mang, swa ninport ki pie, brans la pa koumanse depi lor later, pa monte. Enn pie ki monte depi lor later. Sa se enn pie ki monte depi lor later, so rasinn so la anba, lerla koumans gagn brans. Lerla dan enn brans la, li kapav ena ankor bann lezot brans. Me kot sa brans pe sorti la, samem ki apel enn node. Seki inn sorti, sa apel sa brans. Parey nou osi, sa bann baton ki nou pe trouve la, se bann branches. Sa pwin ki ena la, les mo sanz so kouler, sa pwin ki ena la, sa pou apel sa so node. Anfin, pa neseser konn so mo, hein, parski nou pe fer, se pa biolozi ki nou pou bizin al fer description, what is the name of this part, et cetera. Se pa sa. Nou pa bizin label nou diagram nou. Me zis akoz mo'nn ekrir li laba, zot kone, be ki ete sa enn node. Alor, ki nou konpran la? Kan mo ena enn pwin, depi sa pwin la, ninport komie brans ena, isi dan se ka, mo ena de brans, nou pran sa de brans la, si mo azout zot, mo bizin gagn komie? Mo oblize gagn enn. Zot kapav verifie, si ena zot portab, swa kalkilatris, 0.6 plis 0.4, zot trouve pou donn zot enn. Ninport kot sa, nou pran enn lot node, nou pran so de brans, nou azout zot ansam, zot pou trouve gagn enn. Parey, trwaziem la, la mo azout zot ansam, gagn enn. Savedir, souvan defwa, li donn nou enn kestion kot li pa'nn met sa valer la, li apel sa par exanp P. Apre li dir find the value of P. Kouma ou find the value of P alor? Piski mo kone ki kan mo azout sa de la bizin gagn enn, alor P plis 0.6 sipoze gagn enn. P plis 0.6 sipoze gagn enn. P pou et egal a enn retire 0.6, samem nou gagn 0.4. Sa se enn kestion ki souvan gagn enn sel pwin. Parski li pa kiksoz de konplike, me enn zafer tre inportan sa, ki the sum of each of the branches from each node is one. Tre inportan. Deziem kiksoz, aster zot trouve la, li met enn outcome list, pa neseser zot met sa, me selman si zot met li dan zot lavantaz, se nou pe anvi gete, be, ki outcome mo gagne. Mo zet coin la de fwa, be, ki bann possible outcomes mo kapav ena. Alor, mo kapav ena de head, swa mo kapav ena enn head ek enn tail, swa mo kapav gagn tail avan, lerla mo gagn head apre, swa mo kapav gagn toulede tail mem. Sa se bann diferan possibilities ki mo kapav ena, diferan outcomes ki mo kapav ena. Alor, si mo dir, what is the probability of getting head and head? Les mo sanz sa kouler la, li inpe, nou met li ver mem. What is the probability of getting head and head, H and H, H H? Alor, kouma eski mo bizin al kalkil sa? Nou swiv li bien. Premie zafer, seki nou fer, nou gete ki brans sa. Ki brans sa? Ena fwa, anfin, mwa, mo ti abitie dir, ekrir li la, met sa nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4. Alor, lekel brans ki mo pe bizin pou mo gagn sa outcome ki li'nn dir H and H? Savedir premie H, deziem H. Alor, les mo anserkle li enn kout. Alor, H and H, head ek head, mo krwar nou pe trouve ki se sa bout la. Alor, kan mo bizin kalkil so probability ki mo fer? Mo pran so bann sif ki ena laba, 0.6, apre 0.6. Pa bliye, mo bizin pran head and head. Alor, savedir nou multiply li. Zot rapel, mo ti dir la dernie fwa, kan ena and, you have to multiply. If you have or, then you need to add. Or, azoute, and you multiply. Alor, 0.6 fwa 0.6, so repons zot pou gagn 0.36. Alor, si zame li ti dir mwa find the probability of head and head, ti pou vinn 0.36. Ankor enn fwa, kouma zot trouve, repons la trouv ant 0 a 1. Li pa negatif, li pa depas 1 osi. Fer kouma dir, aster, li dir nou find the probability of getting two tails, tail and tail. Two tails. Alor, ki mo ti pou fer? Mo ti pou al dan mo tree diagram, mo rode kote ena tail. Korek, nou rode kote ena tail ek tail, se sa dernie la, nimero 4. Alor, ki bann probabilities ki ena laba? Ena 0.4, apre 0.4, you multiply these two pou gagn 0.4 fwa 0.4, fer nou 0.16. Swa si dir find the probability of getting a head, get bien la, ena fwa li kapav servi sa mo la, a head and a tail. And a tail, head and tail. Li pa dir the first one is head. Kan li dir mwa a head and a tail, vedir ninport enn ant sa de la mo kapav servi. Alor, mo bizin servi toulede, ofet. Mo pou servi head and tail, 0.6 fwa 0.4, me osi mo pou servi 0.4 fwa 0.6. Parski li pa dir lekel avan, lekel apre. Li zis dir mo gagn enn head ek enn tail. Kinport ki vinn avan, ki vinn apre. Lerla, laba nou sipoze azoute.